ايه ايه. Freedom. طيب good. طب لكان حدا رجع يقرأ السؤال لحتى يطلع بال recording مرتب على السريع بس. بدك أنا؟ يلا يلا. The object of this exercise is to study some physical quantities of a system whose parts are in mechanical interactions. For that, we use two pucks A and B of respective masses, MA 100 grams and MB 120 grams, that may move without friction on a horizontal table. Each puck is surrounded by an elastic steel shock ring of negligible mass. The two pucks are connected by a massless and inextensible taut thread, thus compressing the steel shock rings. The system S thus formed is at rest. We burn the thread, the shock rings stretch, and the pucks repel each other. The system S thus formed of the two pucks and the shock rings is said to explode. The positions of the center of mass of each puck are registered at a successive instance separated by a constant time interval, 50 milliseconds. Figure 2 represents on the axis x prime x the dot prints of the positions of the centers of masses GA and GB of the two pucks after the explosion. Okay, good. لكن نحن زي ما حكينا هون after we burn the thread, the two pucks will move in opposite directions. زي ما شايفين عندنا ال VA moves to the left وفي عندنا ال VB أو ال puck B moves to the right. Okay. ونعرف نحن زي ما قال لي هون the time interval between two successive dots is 50 millisecond. أنا هذا بحدد ال time. فهون بشكل إنه ال puck A تحركت هي فعليا 24 سنتيمتر to the left، وال puck B moves about 20 centimeters to the right. واضح يا جماعة؟ طبعا وال puck A عندها VA velocity VA وال puck B عندها velocity VB. So first one, first question. يلا اقرأ السؤال number 1. Using the document of figure 2, show that after the explosion, the motion of each puck is uniform. ممتاز. شو يعني uniform؟ شو؟ يعني إنه يا شو اسمه تكون constant أول شيء ال speed، ويا accelerating يا decelerating. لا، كيف إذا كيف constant speed وعندي accelerated؟ يعني ال A zero، ال acceleration zero. خلص constant speed يعني uniform motion. هلا هي هون واضحة ال motion هي rectilinear in along one axis، مزبوط، along a straight line. Here we have rectilinear motion. هلا to show that the motion of the puck to be uniform لازم نحن we have to show that the speed of the two pucks شو لازم يكونوا؟ Constant. واضح؟ Constant speed معناتها uniform motion. فهون عم بقول لي the motion of each puck is uniform. يلا هات لنشوفها. وقال لي using document of figure 2، يعني اللي شايفينها قدامكم. يلا how can we show that the motion of the two pucks is uniform؟ ال space بين كل dot و dot equal. برافو. Yes. في هون عندي أنا equal separation between any two successive dots. شو؟ عشان احنا قال لي احنا اللي بنعرفه انه between two successive dots في عندي time interval of 50 millisecond. بس بتلاحظوا انتوا distance يعني the separation between any two successive dots شو؟ مش عم بضل هو ذاته؟ شو يا جماعة؟ ايه. يعني انت بعرف اذا في عندي acceleration او deceleration. لو مثلا ال puck عم بتأسرع بتاعتك مثلا اول وقت بكون انا بشوف مثلا المسافة بين 2 dots مثلا let's say 2 سنتيمتر، بعدين شو بشوف بصير هالمسافة بتزيد، بتصير مثلا 4 سنتيمتر، بعدين 6 سنتيمتر، عشان بعرف انا ال time هو ثابت. بس اذا كانت عم بتأسرع ساعتها كل 50 millisecond حيصير عندي مسافة عم بتزيد شوي شوي، مزبوط؟ واذا كانت عم بتبطئ بيكون المسافة بتقل شوي شوي during motion. واضح؟ But here we have same separation between any two successive dots, knowing that we have the same time interval كمان between any two successive dots. يعني we can conclude that or deduce that the motion of the two pucks is uniform. شو؟ ما طالب هو يجيب ال value اللي لها، بس قال لي فرجيني انه كيف بعرف انه هال two pucks عندهم uniform motion. تمام. طيب خلينا نروح على الدفتر شوف كيف نجاوب. في مثلا the distance separating any two successive dots is the same. طبعا الحكي during شو؟ Same time interval واللي هو قد ايه؟ 50 millisecond. شو؟ ايه. هذا بيعطيني انه the two pucks have a uniform motion, meaning constant speed. تمام؟ يعني speed is constant. استاذ. Yes. انت حاطط انه two successive dots in the same during same time is interval. is is شو؟ Is the same, is the same during same time okay. interval. ايه. واضحة هلا؟ هلا هكبر خط شوي حتى يلا. Part B عم بقول لي كمل. غيدا مش الحال؟ ايه مش الحال. طيب part B عم بقول لي the speeds of A and B are VA. طبعا هو قال لي فوق show that، انه برهن show that the speed of A and B are VA 1.2 and VB 1 meter per second. يلا كيف نبرهن انه ال speed لل A هو 1.2 meter per second؟ شو؟ شوف عندنا ال basic relation of a speed. مش distance over time. Distance over time. Yes. This relation is applied for a uniform motion. Once we have a uniform motion, يعني constant speed, we can say simply speed is equal distance over time. واضح؟ عشان هيك ب part A سألني هو برهنا uniform، صار بحق لي اقول انه ال V هي D over T. شو؟ أستاذ بس قبل ما تكفي عن أول عن A، إنه لو ال distance بيناتهم نفس الشيء، إنه ما فهمت كتير relation إنه عشان distance نفس الشيء ما أنا بعرف فال speed constant. ما أنا بعرف يا لارا إنه أنا الوقت بين حيلا نقطتين ورا بعض هو 50 millisecond، ورجعت حسب الصورة شفت إنه المسافة بين حيلا نقطتين ورا بعض كمان نفس المسافة، ما عم بتزيد ولا عم تنقص. فعندك أنت نفس المسافة خلال نفس الوقت، فلازم يطلع عندي نفس السرعة. ايه okay. شو وضحت؟ هذا الحكي اللي كتبته أنا فعليا. ايه ايه. طيب هلا هون بقول مثلا since here we have uniform speed، ما ضروري، ما حكيناه احنا فوق، بس احنا بنقول انه خلي مثلا for A، for puck A، نقول احنا ال VA the distance covered over time. طبعا هذا ال time معناته time اللي هو شو؟ corresponding to the motion، يعني هذا ال T اللي هون بده يكون خاصه بال distance اللي هون. هات لنشوف، ركزوا معي كيف نجيبها هيدي. هلا حسب الصورة شو اعطينا هو؟ اعطينا انه ال puck A moves 24 centimeters to the left، مظبوط؟ طب هيدا 24 سنتيمتر distance قد ايه وقتهم؟ What is the time interval of this distance which is 24 centimeters؟ نعمل 50 times 3 بركة أو times 2. بنعدهم من هون لهون، شايفين ال hand ها؟ من هون لهون هيدي 1 1 time interval، 2 time interval، 3 4. عندي 4 time intervals و each time interval قد ايه وقته؟ 50 millisecond. فنحن هيك بنحط هلا، هدول مذكرينهم بصف ال grade 10. ف 24 طبعا بنحولها لمتر minus 2، و50 طبعا عندي 4 tau هون، اذا بدكم تحطوا 4 tau هون، خليني احطها ل 4 tau بعدين بنحط ال value لها. So 24 times 10 negative 2 divided by 4 times 50 millisecond ل second، شو بنعمل؟ Divide by 1000، ها؟ يعني 10 negative 3. Okay؟ فشو بيطلع الجواب هون؟ 1.2. Minus 3 minus 2 هيدا minus 1، so تحت بيطلع 20، 24 على 20. Okay. 1.2 يعني. يطلع دغري، هو الجواب معنا اياه 1.2 meter per second. This VA. هو بده كم من speed؟ بده velocity ولا value؟ بده value. طيب، كمان similarly for the puck B، مزبوط. So عندنا ال VB equal the distance covered during the time of this motion. هلا هو يمكن يعطيني 20 centimeters times 10 negative 2. إذا عندي 4 dots أو 5 dots، واحد، أستاذ. اثنين، ثلاثة، أربع dots هون، يعني في عندي أنا 3 time intervals. شو؟ مين سألني؟ أستاذ، فيك بس ترجع تنقل على الصورة الثانية؟ صورة الدفتر قصدك؟ ايه. يلا. هذا الشيء اللي حد ال four ب V of A، شو ال symbol؟ Tau، هيدا tau. شو tau؟ هيدا ال symbol شو اسمه؟ هيدا. ماشي. Okay، تعمل انت هيدي بتاعت ال مثل approximation، وبتعمل لك عكسه من تحت. شفت كيف كتبها؟ هيك هيك. Okay، طيب، 3 tau times 10 times 50 times 10 negative 3، فبيطلع معنا الجواب هو 1، مظبوط؟ أستاذ، لا، بتطلع 1.3 إذا حطيتها 3، لازم تحطها 4 لتطلع 1. عندي واحد، اثنين، ثلاثة، أربعة. إيه مظبوط، أربعة. ليش حطيت ثلاثة أنا؟ عندنا خمسة dots لكن هون، واحد، اثنين، ثلاثة، أربعة، خمسة dots، نفس الشيء أربعة tau. Okay، so يطلع 1 meter per second. شو؟ ماشي الحال؟ ايه أستاذ. يلا خلينا نكمل. هدول اللي عم نذكركم بالطون ال grade الثاني، يعني ممكن يسألوكم بس ما بدهم شيء، يعني عشان بس تتذكروهم. طيب، number 2 بقول لي verify the conservation of the linear momentum of the system during explosion. يلا هات لنشوف. How can we show that we have conservation of linear momentum during explosion, during any explosion? إنه أول شي ال body is isolated أو the system is isolated، يعني P final equal أو أول شي sum of forces external equal to zero. Equal zero، يعني dP over dt equal zero. Yes، مزبوط. هيك. يلا، هالحكي اللي كنا نحكيه دايما، مزبوط. فبالطول هون during explosion زي ما طالب هو. The system واللي هو طبعا ال pucks يعني بس نعتبره of the two pucks حسب السؤال اللي عندنا اياه. Is isolated. هذا خط واضح لكم. يعني summation of the external forces equal to zero. نحن بنعرف إنه this is equal also the derivative of the linear momentum with respect to time. So we end up with linear momentum is a constant quantity. خلاص conserved. بكفي is conserved. Okay. طيب خلينا نكمل. بس هيدا ال justification ما في calculation. لا هو قال لي verify the conservation. كيف بتبرهن في عندك conservation؟ هي انه summation force هي dp على dt، و for any isolated system such as explosion هل summation equal to zero, so derivative of p equal to zero يعني p is conserved، او فيك تقول constant او remains constant. يلا applying Newton's second law واللي هي بنعرفها هيدي، هذا اسمها generalized form of Newton's second law on each puck and assuming that the time interval of the explosion اللي هو 0.05 second. قلنا طبعا ال collision time وال explosion time هو حيكون very short، مظبوط ولا لا؟ عشان دغري يعني بدي انا جزء من الثانية لحتى الحق اقدر الحق ال explosion او ال collision. المهم and assuming that the time interval of the explosion is 0.05 is so small that delta p over delta t has the same value as dp over dt. يعني هون بحق لي during this short time interval بحق لي اقول انه dp over dt equal delta p over delta t. هيك معناتها. اول سؤال عم بقول لي determine the forces FA على B and FB على A exerted respectively by A on B and by B on A. هذا مثل اللي حليناه اذا مذكرين لما واحد شاط الطابه، جبنا ال force acting by his foot on the ball. ذكرتوا ال example؟ ايه استاذ. يلا خلينا نكمل. طيب بدنا نجيب نحن ال FA على B وال FB على A. هذا ال number 3. طيب ركزوا معي شوي. خلينا أول شيء نشتغل على ال system A. Take A as one. استاذ بس فيك تفرجيني number 2 بسرعة عشان ما لحقت انقله، بس بسرعة. يلا. شكرا استاذ. يلا. طيب لكن احنا شو قال لي هو هون؟ قال لي apply Newton's second law on each puck. يعني انا بدي اعتبر كل puck هي system لحاله. عشان شو بده هو؟ اذا انا بدي اخذ ال system هو 2 pucks، هو بده ال force acting by A on B. اذا انا بدي اخذ ال system هو 2 pucks A و B مع بعض، فصار ال force بيناتهم، ال forces بيناتهم شو صاروا؟ Internal. Internal. ونحن Newton second law هو خاصه بال external forces، فلحتى يبين ال interaction from A to B بدي اعزل A لحالها. okay، ساعتها بشوف تاثير B عليها، وبعدين باخذ B لحالها وبشوف تاثير A عليها. فهمنا؟ فهون take A as one system. طيب هيدي ال puck A مثلا، نعتبر هيدي ال puck A. هلا before explosion شو كان عندي انا؟ او خلينا نعتبر during explosion، هو عشان بده ال force acting by B on A، قلنا هيدا ال A ها. so حنعتبر نحن عندنا ال weight وعندنا ال normal، مزبوط، بال puck A قلنا، وال B عم بتأثر عليها هيك. هذا ما حاعتبر وين اللي عم بحكي وين ال point of application لل forces، حنعتبرهم كلهم موجودين بال center of mass. هي تأثير ال B على ال A. شو؟ طيب، فهون if we apply Newton's second law on puck A هتساوي فعليا dPA over dt. طب شو هن ال external forces؟ في عندي ال weight تبعت ال puck، ممكن نسميه هو MA و MB ولا بس نشوف ال mass بس لهم. في MA وفي MB، 100 grams و 120. okay. لكن انا هون MA G قلت لك انا اسميها NA plus NA plus F B over A is equal dP A over dt، واللي هو فينا نعتبرها زي ما قال لي delta P A على delta T، مظبوط؟ يعني هون delta P A over delta T. طبعا ال motion هي is done on a horizontal axis, so there is no contribution from the vertical forces. هدول طبعا بكون zero. No motion along the vertical. أستاذ، هون لما أخذنا two components لل weight، إنه مرقت مرة إنه أخذنا على ال Y وعلى ال X ولا لأ؟ بس يكون عندي inclined plane. هون هلا هون ال weight وال normal كلها على ال vertical، وال motion هي كلها على ال horizontal، فما في عندي contribution from the vertical forces واللي هن ال weight مع ال normal، يعني جمعهم zero. يعني هيدا مثلا let's say minus 2، هيدا plus 2، جمعهم zero، مش كل واحد zero. okay، هذا الحكي عم بحكيه دائما عشان تبعون ال GS تنتبهوا، لما يكون في عندي ال moment zero غير لما يكون جمع ال forces zero، واضح؟ طيب، فبيطلع عندي F A is equal delta PA واللي هي شو؟ P final حسميها PA minus ال P initial واللي هي zero، عشان before explosion شو كان ال system؟ مش at rest، على delta T. okay، طيب، فبال F B على A هات لنشوف ال PA، يعني بنكمل ال PA هي شو؟ MA VA، بس ما ننسى هون vector quantity على delta T. طلع يا جماعة. ايوه، شو يا بابا؟ يلا يلا شوي بخلص. اعطوني ثانية بس عشان دق الباب. يلا يا بابا، يلا حبيبي، يلا بس ثانية. يلا معكم انا. يعني نخلص السؤال اليوم، هيدا ال part بنوقف، بنكمل ان شاء الله نهار الاربعاء. طيب، فنحن كنا عم نحل، فهون عندنا ال F B على A، قلنا MA VA over delta T. بس اذا رحنا على السؤال، خلينا نشوف بس ال direction لل X axis كيف ياخده هو. طلعوا كيف ياخذ ال x axis to the right، ها، وال VA كيف ماشية؟ Left. To the left. يعني إذا as vector quantity كيف نكتبها نحن؟ هات لنشوف. ال MA هي 100 جرام، يعني 0.1 كيلوغرام، وال VA نحط لها minus، مضبوط، وهي 1.2 ال value اللي إلها، وحط in terms of I عشان vector quantity. شو؟ انتبهوا لها هيدي. وال delta T هي 0.05. Okay، فبيطلع الجواب ما بعرف قد ايه. Minus 2.4. Minus Minus 2.4. ممتاز. هون I. طب ليش ال FB على A طلعت negative؟ شو يعني؟ يعني حكينا مزبوط ولا مش مزبوط؟ عم تشدها للشمال، مزبوط. ايه، وتأثير ال B على ال A هو to the left، يعني عكس ال positive direction، مزبوط ولا لا؟ At same time شو في عندي؟ في عندي تأثير ال A على B in the positive direction، مزبوط ولا لا؟ So هون B في عندي MB G، وفي عندي أنا normal NB، okay، وفي عندي تأثير ال A على B. واضحة؟ ايه. ممتاز. فاللي عملته على ال A ما بنعمله على ال B. هلا بنقول مثلا take B as one system، take B as one system. حيبين معي انه السميشن لل F external acting on B should be equal delta PB over delta T، يعني ال weight plus normal plus F acting by A on B is equal delta PB. طبعا هدول zero. ببين معي انه ال FA على B is equal delta PB، يعني PB minus 0 عشان ال initial اللي كان at rest، على delta T، وهون MB VB over delta T. ال MB هي 120، يعني 0.12 kilograms، وال VB عشان هي ماشية بال positive x direction، so plus 1 I على 0.05. ده الجواب. 2.4. Plus 2.4 I. فشو بتلاحظوا FA على B و FB على A؟ Opposite. وهذا شو بنسميه؟ Opposite و equal. مش هيدا Newton's principle of interaction؟ Newton's third law او بنسميه principle of interaction. وهذا هو يمكن ال part أقول لي verify the principle of interaction. بكل بساطة شو بنكتب؟ FA على B، FB على A. بتقولوا FA على B plus FB على A، يعني plus 2.4 I minus 2.4 I، بتحطوا كل شيء بقيمته بيطلع شو يعني؟ Zero. Zero. So verified. Verified. Okay. طيب نكمل لك انا النهارده الاربعاء ونحل لنا سؤال تاني من دورات. حدا عنده سؤال حليناه اليوم؟ لا. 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 طيب تمام. خلينا ناخذ ال attendance وبتفلوا. أستاذ 3 فيه 2 parts صح؟ ال B 3 A و B، yes، ايوه. ايه okay. Okay، طيب يا جماعة، إذا شفناكم بخير الأربعاء. Bye bye. نكمل. أستاذ. Bye. Bye أستاذ. Bye، يلا مع Bye بعض. أستاذ. Bye.